Halo, witam YouTube, jestem w rzeczywistości wirtualnej i teraz będzie gra idealna do streamera, czyli symulator pracy. Będę się uczył pracować. Aha, tak? Dzieje się. Magia. Pierwszy raz w życiu będę w pracy. Słuchaj tego gościa, bo ci będzie... Hello, human. Welcome to an accurate Hello. simulation of Office Worker. Po lewej może robocie... Take a look at this board for instructions. Mogę faka? Take paper when ready. Paper. Kubek. Empty. Czekaj, muszę obadać co sam mam na Odcisło się. No trudno, będziemy myć potem. Łap. Dobra. Work assignment. Workers would traditionally start their day with an addictive liquid stimulant. Get Java flowing. Aha, mam se kawy zrobić. Dobra, to sobie damy tutaj. A ja kawy nie mogę pić, no ale sobie zrobię. Gdzie jest ten? To jest kopiarka. A, tu jest. Dobra. Ha! Technologia z zachodu. Dobra. Teraz tak. Ej, dajcie to. Cukrujemy kawę? Jak w gościach, to cukrujemy. I se wcieram se w cycę, o tak, o jaki, jestem kremowy. Dobra, żeby był porządek w miejscu pracy. Za mało, jeszcze pocukruję. Jestem wystarczająco słodki chłopak. Dobra. Wypite. Okej. Kawa zrobiona. Przecież zrobiłem kawę, co byście jeszcze chcieli ode mnie? Kreple. Ale jeszcze technologia nie jest aż taka, bo w grze zjadłem, a w rzeczywistości nie czuję się najedzony. Nie wypiłeś całej kawy, tak? Ale wywaliłem gdzieś kubek. Tutaj. No, jest wypita. Dobra, może przesadziłem. Jeszcze jedna. Wszystkie chyba kreple musisz zjeść. Dobra. Jaka dobra kawa. Ojej, dobrze się nie stuk. Take, czekajcie, nie widzę. Take paper when ready. Dobra, wy idziecie tu. Tacy wielcy jesteście, patrzcie. Nie, tacy. O. Paper. Now you're ready to start your day. It's time for computer. Ej, zegar pokazuje prawdziwy czas? Nie wiem. 17 jest na zegarze. The computer is the most important facet of the office, with humans and safety being a close second and third. Wake up computer. Aha, dobra. Na tym się znam przecież. A to jakaś płytka leży. Dupcoki. A to trzeba... Bot sweeper. Dobra, nie, to się tak kładło, o. Zdupiony komputer jest. Co teraz robić? Śniadanie można. Gdzie? A tutaj, dobra. To jest od kompa. Jaki wąż. A można tak? A nie. Aż tak nie idzie. Czy u siebie też mam taki knefel wielki na kompie? Ja mam taki jeden duży. Dobra. Ale co jest włączono? Uwaga. Albo to. Chyba od polu. O! Coś piszą, że kursor.
A monitor jest tutaj, dobra. Już jest. Halo. Co tam dupisz? Dobra. O lol. Good enough. Email was an inefficient form of communication popularized in the mid-1990s. Ale bajer, patrzcie. Macie takie w domu? Ojej. Dobra. Co oni chcą? A, maila mam sprawdzić. Nie, najpierw fotos. Są jakieś gołe baby? Możemy sobie drukować zdjęcie. Takie. Przepraszam. Co sam jest? To ja. No, prawie że. Dobra, mail. Żarty żartami. Maile. O Jezus! Czuję się, jakbym 5 dni nie był w domu. Fab folderu szukaj. No i to się robi tak. Ah, the freedom of Inbox Zero. Patrzcie, jaka piłeczka zadowolona. Nie poszło. Take paper when ready. Okay. Here comes Supervisor Bot. Better look busy. Okay, everybody, let's make some Business. Johnson, I'm counting on you to Paradigm shift. those. Optimizations. You can count on me. That's what I like to hear. Hey, Human, you've been doing a Good job. I've been thinking about giving you a. Promotion. In fact, if nothing goes wrong in the next 10 seconds, the job's yours. A, wygląda na zajętego. A, dobra. You see, that's why I like you. Always working hard to Hello? climb that ladder. Halo? Take this. The new position's yours. Halo? Boże! Oszalałem! Dobrze było. Taka stary wirtualna rzeczywistość, że Kurde, ej, dupy sobie nie można skserować, bo za wysoko. A może tak? O kurde, trochę mi się bajzel narobił. Human. Assistant to the supervisor. Good job, Human. You're climbing the ranks. And here comes BossBot. Looks Hey. like he's got more work for you. jak na pracownika biurowego przystało, pizza. O! Skseruj sobie głowę. Nie sądzę, żeby to się dało zrobić. Nie da się. A może was mogę skserować? Chyba nie. Dobra. Take paper. Pszt. O. Ja lubię pracować w takim nieładzie artystycznym. Tak jak u mnie w pokoju. So I'm here to give you your first task of the day. We need to bring some new bots on board, so look through your resumes and find 2 bots to hire. Mogę se wysztemplować? You heard them. Make sure you pick the best bots for the job. Co to jest w ogóle? A, to jest... Ło! Przepraszam. Gdzieś tu miałem wybrać tych. Do roboty ludzi. A, z szafki. O, dobra. Gdzie wy jesteście? Tutaj. Da się skierować głowę? Boję się, że sobie zrobię krzywdę. Dobra, co my tu mamy?
Kto taki burdel narobił tutaj? Bandyta. Being sketchy, cooking books, acquiring cheese, driving cars. Driving cars, dobra. Ten się nada. Pszt. Widzicie? Tak się do firmy przyjmuje. Ja mam 2 wybrać chyba, nie? Founder Font Snap Club, Artisan Grape Juice Ltd. Brewer, o! To Tomaszowi Kopyrze by się spodobał. Leadership, Navigation, Pretty Good Mustache. Ja, wąs jest ważny. Bierzemy go. Pszt. Podbijanie karty jak umie na streamach. Dobra. Ej, a mogę zobaczyć co jest za tym? A możesz ciepnąć. To się wkurzy. Ciepnij czymś tam. Dobra. Daleko ciepłeś. Czekaj. Hey, what the? Sorry. Dobra. Bałagan większy, już większego nie idzie. Jeszcze mogę to powydup... Co to się jest? A, to jest powiadomienie jakieś. Powywalam wszystko. Dobra. Take paper. Have you seen the latest sales report? This isn't good. Load up the old spreadsheet program and fix these numbers. Mam za płytę do napędu. Nie pamiętam kiedy ostatnio płytę do napędu wkładałem. I to nie jest żaden podtekst. Dobra. To trzeba tak, o. Jak tu się... Jak się otwiera napęd? Chyba, że po prostu... O kuj... A, komp jest niepodpięty! A wy nic nie mówicie. Że komp jest do prądu niepodpięty. Widać, że nie przeznaczony do uczciwej pracy. Ci być. Ale wielki czat. Nigdy nie miałem lepszego czatu. Muszę tak ćwiczyć z czatem. Dobra. Okej. Płytka jest. Musi być tego. To nie działa. A, tu. Ej, czemu jest... Chyba, że zdupił kompa. How to focus on your job and ignore everything else. Nie mam pojęcia. Ej, ale coś jest zdupione tak jakby. A, nie, dobrze. Siema Monika. I co, poszło? Klik, Czekajcie. A! Tutaj widzę jakieś te. Gdzie wy jesteście? Tu. Chodźcie tutaj, o. Przychód 560, wydatek. What? Graję na komputerze w komputerze, ej. Ej, ale tu jest coś nie tak. Mi się wydaje, że myśmy sprzedali za co najmniej tyle, a że wydaliśmy tyle. Nie, nie tyle. Tyle. O. I że taki był wynik w robocie generalnie. No i tak się pracuje, moi drodzy. Cóż mam w ogóle powiedzieć więcej? Tak wygląda... Czemu to się pali? Nie chcę się zgasić.
zadanie masz jakieś zrobić. Cooking the books. No okej. To idzie otworzyć jakoś czy coś? No tylko dać tą książkę. A, ci? Chcesz? Wow. Proszę. You cook those books like a professional Gourmet chef. Gourmet chef. Dobra. Poka. A! It's time for lunch. At midday, humans would interact with primitive robots known as Vending machines. to obtain food. O! To ciekawe. Czekajcie, podźcie sam. Wść. Wść. Żebym was dobrze widział. Dobra. No money. Gdzie są dorary? Halo, dorary. A, tu. Dobra. I co teraz jemy? Mamy jakiś... To wygląda jak house case za te pierwsze u góry z lewej. Nuts and bolts, batoniki, pretzle i jakieś te tacosy. Skopiuj pieniądze, kurde, nie pomyślałem o tym. Dobra, C. Looks Delicious. enjoy your meal, human. Jaki dobry pretzel. Już pojedzone? No przecież zjadłem. Dobra, to jeszcze chcę to. Zdupiła się maszyna. Kurwa. Aha, kasę trzeba dać. Ale ja już więcej nie mam. Co ja mam zrobić? Da się szybę rozbić? O lol. Ja, ale on mi pokazuje no money. Czekaj, wiesz co zdupił może. Kurwa, dawaj jedzenie. Masz presla. A, bo nie dojadłem. Co to za praca? Can you get me a Candy bar. Ej, właśnie. Aha. One fake money in job we trust. Jacy uczciwi. Dobra. Nice try. Kurwa. Dobra. Żery. Teraz chcę to. Looks like it's stuck. Sadly, this was common with early generations of robots. Did you just... Not cool, human. Co? Przecież zjadłem batona, o co ci chodzi? Ale bo on chce tym gość. A. Na. A, on chce! Did you just... Not cool, A? human. Przepraszam. Dajcie pieniądzory jeszcze. Dobra. Na. No czemuś tego? Did you just... Not cool, human. Jaki głupek! Ostatnie podejście, dawaj to. Masz. No weź. No, Thanks, coworker. głupi głupek. Not cool human. To jest pierwszy dzień pracy. Aha. Masz jeszcze taki
Hey, coworker, over here. Computer and check out these hilarious pictures. Internet Pics. Czyli nudeski. Czaty. Chodźcie tu ze mną. Będziecie w telewizorze. Możecie pozdrowić kogoś na YouTubie, mamę, tatę albo rodziców. A, to są śmieszne memy. Has you hire a new employee, then fires you. Cancels 4 PM meeting, chases Robomouse. Asks for money. Śmieszne. Hello, human. I'm looking forward to your presentation today on Siema. all of the business that we did in the last week. So BossBot wants you to do a presentation. You'll need to make some slides. Time to learn about an ancient human technique called Winging it. Będziemy robić prezentacje, jak na studiach. program in your computer. Aha, mam płytkę zarzucić. Gdzie jest ta płytka? Tutaj. Power Dots. Ta już jest niepotrzebna. Aha, kolorystycznie. Dobra, tak twitchowo. Wybrał? Select title. Prowokacyjny. Dobra. Transition. Dramatic. Overview. Visual. Przejście znowu dramatyczne. Będzie precyzyjny. Cheesy. Open-ended, czyli tak jak w Zagubionych. Prezentacja. I teraz opowiadaj według twojej prezentacji zaraz. Mam ją na kompie przełączyć, czy sama się będzie? Będą slajdery, ty będziesz je przełączał. So, you ready to go through this presentation? Yes, I'm ready. Here's the clicker. Chodźcie, Use the czaty. button to go through your slides. A. Ale bajer. Tylko, że mam go... Czekajcie. Tak? A, dobra. Moi drodzy, spotkaliśmy się dzisiaj na prezentacji pod tytułem jak widzicie na załączonym ekranie, czy jesteś wystarczająco dobry. Ja wiem, że jestem, także prezentacja jest oczywiście kierowana wyłącznie do Was. Moi drodzy, memy. Memy w internecie, bardzo ważna rzecz. Nasza praca polega na tym, że nie robimy praktycznie nic poza przeglądaniem memów. Także jeżeli chcecie mieć też taką pracę, no to niestety nie w tym momencie, bo nikogo aktualnie nie potrzebujemy. O, niestety, przepraszam, mam Parkinsona, upadł mi przełącznik. Jak widzicie, moi drodzy, w ostatnim roku sprzedaż naszych super produktów pod tytułem kubek z napisem kocham pracę, no niestety nie sprawdziła się najlepiej. Dlaczego? Moi drodzy, już tłumaczę. Patrzcie, bierzecie taki kubek, stawiacie go tutaj, nalewacie kawy. Aha, i po prezentacji. I wylewacie ją sobie na głowę. O, w ten sposób. Dobrze. Widzicie, ja tak robiłem na studiach prezentacje, dlatego tyle studiowałem. Hey human, bot number 10110. is retiring tomorrow. We wanted to give them a parting gift. Everyone's pitching in. Ktoś Why don't you odchodzi z do something roboty. you'd like to contribute? Z tym człowiekiem. Widzisz? Oh, how thoughtful. I'm sure they will. Appreciate. It. A, to na prezent Anyway, poszło do niego. do you think you could type up Zajebiście. a quick card to go with this? It would make it a lot Chodźcie tu. more... Personal. ABC. EFG. Choose a document template name. Birthday note. Aha. Co ja tu mam zrobić? Aha, retirement party, a nie. Myślałem, że robimy urodziny komuś.
Resignation? Nie. Które to jest? A może thank you note? Ale to nie jest Nie. w komputerze. Nie? To są gdzieś dokumenty, one są w szafce. Ej, dostałeś chyba Elon, jak... Kappa. Aha, Nie, oni tego nie widzą. dobra. A... Skseruj głowę, zjedz co wyjdzie. Nie, czekajcie. O co chodzi? Retirement party. Mi płyta wylazła w ogóle. No zawrzyj się. On ci czegoś nie daje, nie dał? No właśnie... Nie. Nie, mi się wydaje, że to na kompie jest jednak. Kurde, ale Resignation też nie. Daria zasubskrybowała. Daria, dzięki wielkie! Siema Daria. Dobra, tylko kurde. Dzięki. Chcemy zrobić imprezę i się nie da. Bo tu się nic nie da... Aha, idzie. O, teraz. Apology note. Sorry for being so bad at job. Widzicie jak się pisze, kurde, takie rzeczy? No i proszę. That looks good. Hand it to me. Na. I'll handle the rest. Thanks for Zadowolony. helping out. Zadowolony. Test complete. O! Nie kubek. Things aren't going too well. We need to find a couple bots we can let go. O lol. Take a look at these employee evaluations. Ojej. No to co? Przykra sprawa, no. Outlandish attitude must test. Sorry. I can't believe it. Przykro mi. Fired in the same day. Bardzo mi przykro. Oh, it was my Fajne. first day. Tylko dwóch miałeś zwolnić. Dobra. No cięcia, no. Jak w Nvidia. Czekajcie, In mi the tu woda office, przyleciała. coworkers would converse around the liquid dispenser. Man, O, Jaruzelski przyleciał. fired? Man, that's Czekajcie, mam kubeczek gdzieś? Hey, Bill, did you see the Sports event. on TV last night? It was pretty. Touchdown. Check out these photos of my many children. Do you bear children, human? Chcesz powiesić? Nie, wąsów nie mogę. Brele. Chcę powieść. Do siebie jednak, głowa. Lol. Dobra. Masz. Co my to mieli? Do kompa. Ty już... No, umiemy sobie ręce. Dobra, nie, brele raus. Dobra. Foto. Co tam mamy zrobić? Print. A, zdjęcie wydrukować. No dobra. Piękne, masz. Aw, now isn't that sweet? Zadzwoń na 01110. Jaka jest słuchawka z telefonu? Jeden, zero, 110. Jeszcze raz. 1, 0. Nie ma sygnału, sorry. Źle? Czemu źle? Yeah. Hey, look, I've got some papers I need you to shred. It has to be you for legal reasons. I don't really want to get into it. Here, just look in the case. Shred everything. Just get rid of it. Niszczarka.
Nie wyrazić ręki. Shred the evidence. Co tam jest w ogóle? O curwa. Ej, pieniądzory. Do kabzy. Nie idzie. Dobra. Czekajcie. Mogę to całe wziąć? A, myślałem, że całe mogę. Wszystko mi leci z rąk. Pieniądze niszczyć. Boże. See, here's the other thing. Lol, I just wibruje. found out that for insurance reasons, you co? can't actually have this much stuff in your cubicle. So, you're going to need to get rid of some of that. Spaliliśmy donaty. Średni. Aha, mam 5 rzeczy jakieś spalić. Znaczy... zniszczyć. Nie, to chyba nie o to im chodzi. Tak? Tylko to zawrzeć. Widzicie, jakbym się świetnie nadawał do takiej pracy. A co to jest? JobBot says get to work. Kek. Alright, that'll do. Turn off the shredder when you're done. Ooh, that was a close one. Alright, carry on. Nothing to see here. Right there. Pały. Don't let that bot get away. Hello, human. I'm Hello. your CEO bot. Here's the thing. Boss bot needs to go away for a while, and you've been doing a really Good. job. So I'd like to offer you a promotion. Happy. Promotion. Human. To dla mnie naprawdę? Promotion. Wow. Human. Now make a wish and blow out the candles. Ale 4 lata. Sorry, human. Looks like there's not enough cake for you. Here you go, human. I Co got to you a... jest? Present. Co to jest? Melon, dmuchaj. Uszą luft, jeszcze raz. Macie to w Polsce? No. Piesek. Geshing. Dobra. Goła baba powinna wyskoczyć. Goła baba? Kurwa, awans. Now that Yeah. you're the boss of this department, I'll leave it Senior to you Mid and do Boss the honors. zabrali mi tabliczkę. Kiuwa. A! Koniec roboty! Fajrant! Woohoo! It's time to go home! Good job, everyone! Let's get out of here before boss tries to stop us! Aż mi sławka wypadła. Yeah. I co, po robocie? No to kurde. Hooray! It's 5 o'clock. Work. Dziękujemy, wyłączamy BHP. BHP na stanowisku pracy. Tu jest wszystko w porządku. Tu też, tu jest ok. Wtyczki, no tego. Well, Dobrze. there you have it, human. I Dobra. hope this has given you a better